Hello! Kumusta kayon? Dadkuyak manen. Siyak manen ni Ma'am Faith. Kat ti istoryaan tayo tatakat may panggap ti Holy Ghost School. Amuyo ka dino yan na ti Holy Ghost School? At ti Holy Ghost School kat makita di asidad ti plaza. Istoryaan tayo may panggap na niya ti nagapuan na. Ada ka diyam amuyo nga nagbasa di Holy Ghost School? Kidi SSPS kan SVD ti kongregasyon nga nagpatakder ti Holy Ghost School idi 1912. Ti motto da kat Truth in Love. Da Sister Cleta, Sister Cortona, Sister Jeronima, kan Sister Cyrilla, kadwada ni Father Louis Beckert, SVD, imayda dito'y tayong idi 1912. Nagyanda ngayon muna gibalay kaas-asawa nga da Marcos Alzate kani Alejandra Carino Alzate. Di nga taon ti April pimanawan nagigi mamadre ket napanda iti kumbento nga idaan nga kumbento datoy. Dito'y kat kumbento nga una dagiti Agustinian ngem gapu ta pimanawdan ti tada nga nagyanen. Linukatanda ti eskwela idi 1912 tapno mapapigsa ti pamati dagiti taga tayo. Aglalo ta pumigpigsa pa yun ti impluwensya ti protestante ken aglipayano. Dagiti nga ro dagiti tawen nga importante ti Holy Ghost School. Idi 1911 simangpet ti SVD ditoy tayong. Idi 1912 ni patakder ti Holy Ghost School babaen kadigiti upat nga mamadre nga nagapudjay Germany. Ken ni Father Louis Beckert SVD. Idi 1914 adag agisulsuro dagiti mamadren aging gana grade 3, grade 1, grade 2, grade 3. Ket idi 1916 adda pa yun grade 4, grade 5 ken grade 6. Idi 1945 ti Holy Ghost School ti makunkuna nga kamayatan nga eskwela ditoy Abra. Idi 1958 naited ti pataray ti eskwela kadagiti SSPS Sisters. Idi mat 1973 nagsardengen ti panagsuro ti elementary. Idi 2002 naipaiman ti Holy Ghost School ti diocese haanen nga SSPS ti mangigaman ti Holy Ghost School. Idi 2015 met naipatakder ti senior high ti eskwela. Ken idi met 2019 nalpasen ti misyon ti SSPS isu nga nagserran ti SSPS ditoy Abra. Natungpal ti Holy Ghost School ti misyon na nga makaaramid ti lalaki ken babae nga agserbi para kani Apo Dios ken ti pagilian tayo. Adda ambassador, adda scientist, adda memestra, adda engineer, adda leader iti eskwela ken gobyerno, adda soldado kada pulis ken adda pay dagiti mangprotekta kanya tayo tatanga pandemya nga adda COVID. Dagiti doktor ken nurses ken kadagiti kakadwada. Ken di Holy Ghost School adda pay 25 nga anak na nga papadi. Adda pay maysa nga obispo na ken adda pay 22 nga mamadre nga naggapo ditoy tayo. Gapo ti Holy Ghost School. Ita nga 500 years ti Kristyanismo makuna nga ti Holy Ghost School ket naparaburan tapno agiburay.